Hari ini kita akan belajar mengenali mod operasi yang terdapat pada kamera atau lebih dikenali sebagai dial mode. Pada kamera terdapat satu butang kawalan dial mode. Selain menggunakan mod automatik pada kamera tersebut, kita juga boleh menggunakan mod-mod yang lain yang terdapat pada dial mode kamera. Kebiasaannya, butang auto digunakan untuk mod automatik, P untuk program, S atau TV untuk shutter priority, A atau AV untuk aperture priority, dan M untuk manual. Di beberapa kamera, mode shutter priority dan juga aperture priority menggunakan perwakilan yang berbeza. Contohnya seperti sebelah kanan menggunakan perwakilan AV dan TV, manakala sebelah kiri menggunakan perwakilan A dan S. Aperture priority menggunakan perwakilan A, shutter priority menggunakan perwakilan S, aperture value menggunakan perwakilan AV, dan shutter menggunakan istilah time value dan menggunakan perwakilan TV. Kedua-duanya adalah mode yang sama tetapi menggunakan perwakilan yang berbeza. Jadi apakah kegunaan dan perbezaan mod-mod tersebut? Mari kita ulas satu persatu. Yang pertama ialah mode auto. Pada mode auto, kamera akan menentukan ISO, shutter speed, aperture dan juga white balance secara automatik berdasarkan keadaan cahaya tempat tersebut. Flash juga akan automatik terbuka sekiranya keadaan di tempat itu didapati kurangnya cahaya. Mode auto ini merupakan mode yang paling senang nak gunakan, sebab kita hanya perlu menghalakan sahaja kamera pada objek yang hendak diambil dan kita terus tekan butang penutup. Mode ini juga dikenali dengan istilah point and shoot. Mode program. Mode P atau program ianya hampir sama seperti mode auto, cuma bezanya kita boleh memilih sama ada untuk menggunakan internal flash ataupun tidak. Mode P juga membolehkan pengguna memilih white balance yang diinginkan dan mengatur terang gelap gambar dengan mengubah exposure compensation. Contohnya untuk mengambil gambar ni, kita cuma mengatur exposure compensation tu bergantung kepada terang atau gelapnya suatu gambar yang kita inginkan. Shutter speed dan juga aperture akan diselaraskan secara automatik bergantung kepada nilai exposure compensation yang kita gunakan. Mode shutter speed priority. Bila kita menggunakan mode yang ini, kita akan settingkan sendiri shutter speed yang kita inginkan, manakala aperture pula akan disettingkan secara automatik bergantung kepada nilai shutter speed yang kita masukkan. Bila kita menggunakan mode S atau TV ni, nilai shutter speed memainkan peranan yang sangat penting. Biasanya mode ini digunakan untuk mengambil gambar objek yang bergerak. Sebagai contoh seperti dalam gambar ini, kita tentukan nilai shutter speed yang kita inginkan, manakala nilai aperture akan secara automatik diselaraskan bergantung kepada nilai shutter speed yang kita gunakan. Seterusnya ialah mode aperture priority. Mode aperture priority ini bertentangan dengan mode shutter priority. Mode A atau AV ni kita masukkan nilai aperture yang kita inginkan, manakala kamera akan menentukan nilai shutter speed yang terbaik secara automatik bergantung pada nilai aperture yang kita guna. Bila kita menggunakan mode ini, kita dapat tentukan sendiri depth of field sesuatu gambar, sama ada kita inginkan depth of field sempit ataupun kita inginkan depth of field luas. Mari kita lihat contoh yang berikut. Nilai aperture kita akan masukkan bergantung kepada gambar yang diingini, manakala nilai shutter speed secara automatik akan diselaraskan mengikut kesesuaian nilai aperture tadi. Apabila kita menggunakan mode S atau TV dan A atau AV ini, kita boleh menggunakan exposure compensation untuk mengubah gambar sama ada menjadikan ia lebih gelap atau lebih terang dan biarkan kamera menentukan nilai shutter
dan juga aperture secara automatik. Seterusnya ialah mode manual. Bila kita menggunakan mode manual, kita mengendalikan sepenuhnya pengoperasian kamera tersebut. ISO, shutter speed, aperture, internal flash, white balance dan exposure compensation, semuanya kita tentukan sendiri secara manual. Bila kita menggunakan mode manual ini, kita dapat mengeksplor pengoperasian kamera dan juga hasil gambar kita. Mode manual ini juga amat sesuai untuk mereka yang ingin mendalami dengan lebih lagi tentang apa itu segitiga exposure. Satu lagi perkara yang penting di sini ialah bila kita mengambil gambar menggunakan mode tersebut, kecuali mode auto, kita boleh settingkan ISO bergantung kepada nilai yang kita kendaki, ataupun kita boleh settingkan ISO secara automatik. Bila kita settingkan ISO secara automatik, kamera akan tentukan nilai ISO yang tepat dengan sendirinya. Seterusnya, kita akan tengok mode-mode lain yang terdapat pada dial mode. Mode-mode ini kebiasaannya digambarkan menggunakan ikon yang sesuai untuk tujuan tersebut. Contohnya, kepala manusia digunakan untuk mode portrait, digunakan untuk menangkap foto subjek manusia, landscape untuk pemandangan, simbol bunga digunakan untuk menangkap gambar close-up ataupun makro, sport untuk olahraga ataupun subjek yang bergerak cepat. Jadi, kamera akan settingkan aperture, shutter speed dan juga ISO yang sesuai dengan mode tersebut. Itulah dia tadi penerangan sedikit tentang mode-mode yang terdapat pada dial mode sesebuah kamera. Sekian, terima kasih.